Halo semuanya, kali ini saya mau mengupgrade RAM untuk Lenovo IdeaPad 320 untuk mempersingkat waktu. Kebenaran bautnya udah saya buka ya untuk semuanya. Terus caranya gimana? Lihat aja videonya. Pertama-tama dibuka aja ya CD-nya dulu. Setelah itu buka casing bawahnya ya, atau bottom case-nya. Bisa menggunakan kuku atau bekas ATM yang tidak terpakai ya. Kalau bisa pelan-pelan ya, karena kan gampang pecah casing. Ini untuk RAM-nya ya, bisa ditambahkan di sini. Dan juga pastikan RAM-nya itu DDR berapa untuk laptop yang mau diganti ya. Kebenaran saya mau ganti ini DDR 4. Jangan sampai DDR 3 ya. Cara masuk ini simple sih. Tinggal tutup lagi aja. Pastikan semuanya sudah rapat ya, terus dimasukin CD room-nya kembali. Ya, tinggal pasang bautnya aja. Mungkin gitu aja ya. Sekian, terima kasih.